Yo la cojo con la mano, yo te la meto en el pelo. Yo la cojo con la mano, yo te la meto en el pelo. Venga, te mete la mano en el cielo de tu amor. Venga, te mete la mano en el cielo de tu amor. En el cielo de tu amor, ay, que cada día me que voy a aguantar mi dolor. No aguantaré el dolor. Venga, te mete la mano en el cielo de tu amor. En el cielo de tu amor, ay, que cada día me que voy a aguantar mi dolor. La música es para los pueblos el elemento sanador, es la expresión que permite que los pueblos comuniquen sus saberes, sus sentimientos, sus alegrías y sus pesares. Venezuela tiene gran cantidad de expresiones musicales debido a que tiene una mezcla de culturas. Tenemos en el país, por ejemplo, en el caso de los cordófonos, las bandolas, que están diseminadas por todo el país. Hay dos bandolas principales que serían la oriental y la llanera, de las cuales surgieron otras bandolas como la cordillerana central
y la guayanesa. En el caso de los Andes, el bandolín tachirense viene a llenar ese lugar de las bandolas. No hay otra referencia de bandolas en los Andes venezolanos, y en el caso del Táchira tenemos este instrumento que se diferencia de la bandola andina colombiana porque tiene su forma de cuatrico pequeño, además tiene 2 cuerdas menos y ha llegado incluso a tener 4 cuerdas menos. Tenemos ejemplos de bandolines hechos por el maestro Luis Eladio Contreras que eran de 12 cuerdas en vez de ser de 14, como este que tengo en mis manos de Cayetano Martínez. Las características del instrumento son básicas: 14 cuerdas, eran hechos en madera de cedro, tenían órdenes triples y órdenes dobles y se tocaban con un plectro o púa.